Галинур, күрдеңме минең конкурсантымды? Күрдем бу, минекеләр нишләп барган ул? Әлләсе минеке акыллырак та, матуррак та күренде. Менә улай булгас, гөндәре беҙҙең тамашасыларга үҙең әле әйт әле. Башҡорт ҡыҙында иң мөһиме нимә булырға тейеш? Матурлыҡмы, әллә аҡылмы? Матур ҡыҙға аҡыллы булыу мотлаҡ түгел тиһәләр ҙә, мин икеһенән дә баш тартмаҫ инем тип уйлайым. Былай һиңә ҡайғырға кәрәкмәй, һиндә икеһе лә бар булыр тип уйлайым мин. Шулай бер баяғы. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ бәхәскә бирелеп, артабанғы беҙҙең бүлекте онотоп та киткәнбеҙ. Ул да булһа беҙҙең Таңсулпан Ғарипованың әҫәрҙәрен өҙөк сәхнәләштереү турында. Әйе, шулай. Әйҙәгеҙ әле һылыуҡайҙарыбыҙҙың беренсеһен сәхнә түренә ҡаршы алайыҡ. Розалия Аҫылғужина. Иҫке Сибай ауылынан көйәрмәндәр ҡул сағып ҡаршылайыҡтар. Әйҙәгеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Розалия Аҫылғужина Таңсулпан Ғарипованың Бөйрәкәй әҫәренән өҙөксөз сәхнәләштерә. Хәтер. Анау Ихсанбай һайғау аранан башын тығып Гөлбаныуҙы уйларға саҡыра. Ҡулында 2 кәнфит. Шуның береһен яңы ғына йоҡонан тороу арҡаһында сәс башы туҙған Гөлбаныуға һуҙа. Кәнфитте! Әсәй, миңәләме? Һиңәле? Йылғаның елеп киткәнләренә Ихсанбай елпәк таштар елгерә. Бер кәләш! Юҡ, икәү! Гөлбаныу, икәү! Малай шатлығынан үрле-ғырлы һикерә. Ә ҡыҙыҡай ашыҡ-бошоҡ кейенә башлай. Ҡайҙа бараң ул? Ҡайтам. Нигә? Шәп булғасың, ана, кәләштәрең менән уйна. Хәтер. Бына улар Ихсанбай менән Гөлбаныу бер парта артында ултыралар. Мәктәпкә йөрөткән моҡсайҙарында китап, дәфтәр, ҡара һауыттан башҡа тағы әллә күпме нәмә бар. Ихсанбайҙыҡынан башлыса икмәк һәм мотлаҡ 2 өлөш. Гөлбаныуҙың да моҡсайы шөйлә ҡоро йөрөмәй. Киткән ҡорот, эремсек, талҡан, киткән муйыл, еләк, сейә. Дәрес башланһа, парта артынан китә алыш-биреш. Пыш-пыш килеш. Гөлбаныу үҙ күстәнәсен, Ихсанбай үҙенекен һуҙа. Был икәүҙең саманан тыш татыулығы уҡытыусы апайҙары өнәмәне шикелле. Бер көндө дәрес мәлендә икеһен 2 партаға айырҙы ла ултыртты. Ошо сәғәттә уларҙың яҙмышын билдәләр мәл булыуын әйтәне. 5-нче класты бөтөүгә Гөлбаныуҙың әсәһе ауырып түшәккә ятты. Гөлбаныу әсәһе урынына фермаға, быҙау ҡарарға китте лә, шул китеүҙән мәктәпкә кире әйләнеп ҡайтманы. Йәш көйөн мужа баҫҡан, эшкә егелгән Гөлбаныу кисен һуңайтты, таң һәрәнән торҙо. Тиңдәштәре менән клубҡа, ултырмаларға ла йөрөй алманы. Берҙән-бер тапҡыр һабантуйға йыйынғайны. Уныһы ла хәтерендә әсә һандыҡтан таҫмалы күлдәк, уҡалы елән, ҡыҙыл итектәр сығарып алдына ҡуйҙы. Ҡыҙым, инде ҙур үҫтең, ошоларҙы кейеп бер йөрөп кил әле.
Лейн. Губерінде көрмеген затлы киімдер хушын алды Гүлбануды. Өзінің 15 yaşında теңдәшлерімен айырылып тұрған қызға итіктерін әһәтліме тіші болды. Сәсін икіге ярып өрген, тұлымдарын қалқу тұшылап түшілген, ұқалы елен, итәклік гүлдер, бейі көксені қыбыл етік кейген, Гүлбану күлгілі ұз шәулен көруден өзі үлесіп қалды. Кетмелі халыққа екенді ол. Хабантой болған ерге Гүлбану тұранан көдерлік кәрттер таңқына sıқты. Шу елғы ейдің емліліге байлығы Гүлбануын атлай көдейім мая яғағындағы сұлтуарындағы біләдіктеріндегі тәңкелерді бір-біріне өз құшы сылтыр-сылтыр күлер түслі. Гүлбану бүгін дүнияғын ұнытып байрам етесің. Икенче ханны конкурсантыбызы Сахрабыда Юлия Байтурина сызкансык менән сызкансук әкиятен бүлекле шартланыштыра. Рәхим итегез. Қарпақ қария оғыз Хужа Марады сақырып алғанда былай деген. Еще первый вот сайт. Менің іш мүшкін, буындарым қырлай, дауаланып қайтмаған болмады енді. Бар, Хужам бар, мен қайтқан сымин сысқандарынан итеп қисықты, тұлақсы әдіп қойырмын. Декен, шуны біл, бұл менің ене бұңға тапқыры шанасы білдіруім. Әйткеніңді әгер өтемәһәм, ана барай оламын. Түшіндім, Хужам, инділі түшінмәһәм. Тек, мен бар қапқасын аса қалдырып кетірген ұнытма. Тағын алдағам. Йоқсы, Хужам. Хужа кеткен, оның артынан қапқая болып тәлгірмеген мұрау тақмақлай, ұрлы-қырлы хекірген. Бірдің ауыл бесейлерін сатырайым өмеген, сысқандардың хиектерін ұрай етін көмірген. Сысқандар бұл вақытта қызы өйтіп тұйға біріні кәттілер екәтті. Сысқан санның ата-әсәһіне қыдын ұрап, құдалар дей берілген, келешілген, ерішілген, той күнілі билделінген. Олар шулай етіп, дүнияларын ұнытып ерген вақытта, Өстен мұраудың зәңгер әсі таушы аңғыраған. Хош келдігін, әррәхим етігін. Бәпәгәріңдігі алып келіп, қайылай ақшы еткенің шапмейса. Мырмырлиев қоза, қайылай күттірдігі, түрден ұлығын. Ой, Марфушам, кемді көрем. Қызқырам Ниса, ай әхирет, күлдекейін, қиып қарағығын. Сысқансық, мұнан сысқансық, іштерін ташыр, өткей көріп мінгендерді, ярықтан баштарын сағырып қарағандар. Ей, Ходаның хикметі, мұрау икі қолын бүйіріне таянып, үстінде тұралы баға. Не ешлейбін тұлғанды? Башта көңілесіп қалуын ма? Әлі бады дұшмандардың талартауын ма? Мұраудың көзіне қарап тұрған бүті қонақтардың ауыбы бір әндірі болған. Бады талартауын шул сақ мұрмырлы естігіні қысқырған. Сысқандарға өлім! Қысқыран Ниса дегені мұрмырлы естігіні аттырып сыйлдыған. Иттерінен шашылық яхаймын, катлет ішлеймін, білмәм бүгі бітеп. Шалышқан қалғандары. Деп, сысқансыққа ұйынған сысқан суық. Не қылап олаға қайым? Шым, сысқансық бұларды тауыштың көзетуін дауым еткен. Шул сақ мұраудың хит қасында ештілмеген бұйры тауышы аңғыраған. Алға, менің артам балға, бөтін түйшіктерді қамарға. Балға атылған мұраудың артынан бөтін бісейлер балға сұнған.
Сиңа бурган. Шулай эшләгәндәр күл акып юкканнарга югырып сыгып, 1, 2, 3 беләкләргә көз дип ишеккә төртеп җибәрәләр булган. Капкас ишеккә шап итеп ябылып киткән. Түбәләре күккә тиеп кунган сускандар бак капкас өстендә зып күреп бишеләр икән. Сәхнә түрендә 3-нче бәйгесе Зөһрә Шәйхмәтова. Китмәде торналар драмаһынан өҙөк. Hayır. Bunda вообще замудрённость, не знаю. Она сама подойти. Gitme El-Muhammed. Kurtar beni El-Muhammed. O şahatta boyum yeter. Okuyalım beni. Kalk. Gülsiper kadından kalktı. Uyuna sapıyımdan yeter. Әсәй, балалар йортунан аса түгел. Төндә һине уйлап ятам. Һин нисек яшәйһең? Авырмайһыңмы? Авырһаң, өләсәйҙең йөрәкләре уныс. Ул шкаф башында. Гөлсөзәкте икән сыйырға алып киттеләр. Мин исемен, фамилияһын яҙып муйнына бетеү итеп таҡтым. Юғалтма, оштобо тинем. Тағы ла әсәйҙе онотма тинем. Әсәй, һин һәйбәт бит ул. Исламығай булмаһа, бигерәк һәйбәтһең. Беҙгә апельсин, кәнфит, алма бирәләр. Һин килһәң бирермен тип, 3 кәнфит һалып ҡуйҙым. Уларҙы мин сумкамда һаҡлап алып йөрөйөм. Мин һине һағынам, әсәй. Тик Исламағайҙың бигерәк булған шул. Әсәй, мин һүрәт яһаным. Уртала һин. Мине етәкләгәнһең. Ә Гөлсәсәкте атайым күтәргән. Бергәләп ауылға ҡайтып киләбеҙ. Ҡапҡа төбөндә бәпе Ямал инәй менән Шәйхи апа ҡаршы алып тора. Күктә торналар. Улар Гөлсәсәккә аяҡ ташлап китергә киләләр. Хуш, минең әсәйем. Көтәм, үбәм, яратам. Ҡыҙым Гөлсибәр. Атайың ҡайтмаҫ инде балам. Ул ҡайҙа торған ергә китмәгән. Әмин балам. Аңлашҡар китеһенән монологынан сәхнәлә Розалина Дауытбаева. Ҡул сабып ҡаршылайҙар, хөрмәтле тамашасылар. Мин ҡунаҡ. Әсәйем мине ауылда йәшәгән әбейемә йәйге ялға ҡайтарып ҡуйҙы. Әбейем уҡытыусы, хатта атҡаҙанған уҡытыусы, тыңлап ҡына йөрө.
Тине әсәйем. Орайғанымды өзім дә беләм. Әбейімдегі үскәнем тип кенә әндәшә. Көҙгә миңа 6 йәш тула. Шулай да ат ҡаҙанған һүҙен аңлап етмәне. Бында күңелле, көн тәйердән тарбаҡ мөгөҙлө һыйыр һарыҡтай көтөүгә китә. Ә бына ат сыҡҡаны күренмәй. Әллә ул бар исендә генә йәшәйме? Бер көн ҡарап сығырға булдым. Бында ҡараңғы икән. Әҙерәк торғас күҙ өйрәнде. Бөтә нәмә асыҡ күренә башланы. Тауыҡ йөрөй, себештәре бар, әтәс тә күренде. Ә бына ат юҡ. Ана бесәй ул түшәмгә үрмәлеп һорғолт төҫтәге туп һымаҡ нәмәгә үрелә. Эргәһендә 2 ҡошсоҡ сырылдай. «Әбей!» тип ҡысҡырам. «Кил әле бында!» Ул арала бесәй теге туп менән бергә ҡолап та төштө. Ни булды үҫкәнем? Бына тип мин теге тупты бесәй тырнағынан тартып алып, өҫкә күтәрҙем. Туп түгел, өй бит был әбей. Эсендә ҡош балалары. Бир әле. Меҫкәнкәйҙәр, был бит ҡарлуғас ояһы. Бынау мәлғүн бесәйҙең ҡарлуғас ояһы. Ошо ҡоштарҙыҡымы? Әйе, уларҙыҡы. Ә кем уларға был өйҙө эшләп бирҙе? Бына бит балсыҡтан ҡупшы итеп кенә эшләнгән. Бындай өйҙәрҙе ҡоштар үҙҙәре яһай. Борон бер Демокрит тигән аҡыл эйәһе кешеләр туҡыма яһарға, тегергә, үрмәксенән, өй һалырға ҡарлуғастан өйрәнгән тигән. Улар шулай оҫтамы? Оҫта ла, аҡыллы ла, Европала уларҙы яҙ килтереүсе ҡоштар тип ҡәҙерләйҙәр. Ә ҡайһы бер осраҡтарҙа ҡарлуғастар күгәрсендәр кеүек үк почта ташыған. Улар көнөнә 600 саҡрым юл үтәләр. Нимә ашайҙар һуң? Ана тауыҡ кеүек әллә ҡорт сүпләйҙәрме? Юҡ, ҡорт сүпләмәй улар үҫкәнем. Ҡарлуғастар ғөмүмән атлап йөрөмәй, осалар ғына. Осоп барған ыңғайҙарына суҡыштары менән серәкәй тоталар. Тиҙҙән оя кире түшәмгә беркетелде. Беҙ аҙбарҙан сыҡҡанда ҡарлуғастарҙың береһе өйөрөлөп ҡойолоп осто. Ә һин үҫкәнем, ниңә аҙбар эсенә барып иттең? Ат эҙләп? Ниндәй ат? Һине әсәйем ат ҡаҙанған уҡытыусы тигәйне бит. Әбейем рәхәтләнеп көлдө лә, шунан башымдан һыйпаны ла. Борон башҡорттар батырҙарын ат бүләк итеп ҙурлаған. Ат ҡаҙанған һүҙе шунан ҡалған. Ә хәҙер ул исемде тырышып эшләгәндәргә бирәләр. Әйтеүһә, ҡарлуғастар ҙа ат ҡаҙанғанмы? Әйе, улар ат ҡаҙанған төҙөүсе. Улар төҙөгән өйгә ел дә, ямғыр да үтмәй. Ҡошсоҡтарына үҫеү өсөн бик уңайлы. Бына шулай үҫкәнем. Сәхнә түренә 5-нче ҡатнашыусын саҡырабыҙ Айлина Баязитова. Бал тип үрелгәнем хикәйәнән өҙөк. Нур менән ҡар ҡушылыуҙан ҡыҙыл ялҡын булып күҙҙе ҡамаштырған оҙон юлды күҙәтәм. Сананан артта ҡалып, юлға буран һалған көрт менән алыша. Ул беҙҙең ут күрше Бибинур апай. Ергәсә киң аҙымлап, баҙыҡ баҫып атлаған, беҙгә туған тейеш ошо апайҙы илай белмәй икән тип һөйләйҙәр. Шуныһы ла ысындыр. Беренән-бере етәгенә үҫеп килгән 3 ҡыҙлы өйгә мин дә инеп йөрөйөм. Ингәнемдә лә, тышта йөргәнемдә лә, мин уның тик шаярғанын ғына ишетәмен. Хатта эштән ҡайтҡанда ла. Әҙәмсә атлап түгел, һүрән һалып, һайтылдап ҡайтып инә.
24 yaşında тол калган тиләр. Бына шул Бибинур апай китеп бара безнең менән. Кайда тиңме? Кунакка. Етмәһә, ни етте? Авылга түгел, Сибайдың үренә. Егин, карындаш, Сибайга сакыргандар. Әйдә, эсеңде бушатып йөрүп кайт. Бибинур апай үзе дә, ысын сакыргандармы, минеләме, дип төбәшеп торманы. Идән тактагын һындыра ягынсы бер тыпырлатып бейне дә, коян шикелле сыгып та китте. Ердән бейеү алмаштыра дигәндәй, ирҙәр әленән-әле «Ҡоҙаса бейеһен әле! Алыҫтан килгән ҡоҙаса бейеһен!» тип ҡысҡыралар. Алыҫтан килгән ҡоҙаса Бибинур апай. Ултырҙың ғына тигәндә, тағын төшә бейергә. Бейеп тә китә, таҡмағын да ҡуйып китә. Ҡоҙалар ҡоҙасалар, ҡоҙалар ҡоҙасалар, ҡоҙалар ҡоҙасалар, ҡоҙалар ҡоҙасалар. Һеҙҙәр нисегеҙҙер шулай бейеп күңел асалар, һеҙҙәр нисегеҙҙер шулай бейеп күңел асалар. Алыҫтан килгәндәр, бына шулай тип маһайлы ҡарашымды юан-юан ҡоҙасаларға төбәп-төбәп алам. Бибинур апай бейергә төшөп, тегеләр бер-беренең ҡабырғаһына түр төшөп, ирендәрен бүлтәй төшөп, шыҡыраяла китәләрсе. Ә ҡоҙасаларҙың тәҡәттәре ҡороп, бейеүсене маҡтайҙар. Хоҙай бирһә, бирә бит. Елле ҡоҙаса. Бибинур апайҙы: «Ҡоҙаса, кил әле беҙҙең янға, сәй балап, сәй эсеп ал», тип саҡырып алдылар. Бибинур апайға ҙур ҡалаҡлап, нимәлер һуғындырҙылар. Иламай тигән апайыбыҙҙың күҙҙәренән бер-бер артлы йәштәр тама. «Нимә булды, ҡоҙаса? Ниңә илайһың?» тигәнгә: «Бер бейеүем бейелмәй ҡалды. Шуны хәтерләп, илайым», тигән булды. Төн еткәс: «Ағай, Бибинур апай йоҡомһорап килгән». Әсәйем ишетелмәҫлек итеп кенә өндәшә. «Теге бәләкәй һауытта һары нәмә нимә булды ул?» «Ниңә?» «Миңә теге йыуан бисәләр шуны ҡаптырҙы бит». «Горчицала! Горчица?» «Молодец! Төкөрмәне! Төкөрмәү менәнме?» Бибинур апай быны бик әсенеп әйтте. Күрәһең, иламай йәшәп, бөтә кеше алдында, етмәһә, табында үҙенең күҙ йәштәрен күрһәтеүенә ҡаты ғәрләнә ине. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Сәфәр түренә 6-нчы ҡатнашыусыны саҡырабыҙ Сөмбөл Ҡолмөхәмәтова. Ай менән ҡояш бер генә тәненән өҙөк. Бешкән иген етенә туйынған август кисе ҡанат йәйҙе. Телемдә бесән сапҡан еренән ирем килтергән сәйләрҙең әскелтем һутын тойоп, түшәгемдә ятам. Эргәмдә аҡ биләүгә төренгән кескәй генә улым. Әле генә йөрәк артында тулаған йән эйәһенең айырым бер кеше булып тын алып ятыуына ышанырға ла, ышанмаҫҡа ла белмәй, битенә ирендәремде тейҙерәм, йөрәк тибешен тыңлайым. Күңелемдә ярала башлаған әсәлек хисе аша үҙемдең тәү көнөмә ҡайтам. Әсәм тауышы мине сәңгелдәкле өй түренә саҡыра. Һуғыштан һуң тыуымдың йөрәк сағы. Берәйһе бәбесләһә, бөтөн ауылға байрам ҡото юғыр ине. Атаң тәгәрәтеп аҡ ҡорбан салды. Ошо әфәттән имең ҡайта торған булып, йәш бала һөйөр көнөм етһә, аҡ ҡорбандар салыр инем,
тигән нәҙере булған икән. Килендәр ашһыу тәрбиәләй, ҡыҙҙар һиңә исем эҙләй. Сәңгелдәк төбөндә ике өләсәйем. Икеһе ике яғындан яллап ултырып алғандар да уҙышмаҡтан һамаҡ һалдыралар. Хәтис-хәтистә балаһы бар, ҡото бар, һикертерлек һыны бар, башҡынаһы ялтырай, ирендәре ҡалтырай. Тфу-тфу, күҙеңә, күҙ теймәһен үҙеңә. Балаһы бар, маҙаһы бар, берәй һынды ҡыҙы бар, йылтыр-йылтыр күҙҙәре, бөтә кеше ҡыҙығы. Тфу-тфу, буш икән, ай һынлы түгел икән. Шунда өләсәһенә эйәреп Ғәлиә килгән булған бит. Күрәһең, һамаҡтарҙы ысынға юрап тыңлаған. Һикереп тороп был: «Ниңә юҡты һөйләйһегеҙ? Ай һынлысы! Кисә шундай йомро, шундай яҡты ай тыуды. Был бәлки шул айға оҡшаған!» тип хәбәр һалмаһынмы? Амин. Афарин ҡыҙ икәнһең, Ғәлиә. Түр яҡҡа килеп ингән атайым Ғәлиәне күтәреп алды. Ай һынлы тиһең инде. Унда ҡыҙҙар исем табалмай бер була. Бына бит Айһылыу. Шулай итеп исемле лә булдым. Иншалла, исеменә исеме килешеп тора тип ҡыуанысҡан өләсәйҙәрем етә ҡалды. Ҡыҙым, ҡыҙым, ҡыҙ кеше, ҡыҙыма килер йөҙ кеше, йөҙ кешенең араһынан һайлап алыр бер кеше, тип һамаҡлап та ебәрҙеләр. Берсә эргәмдә йоҡлап ятҡан сабыйыма, берсә тәҙрә аша ап-асыҡ күренгән, кисә генә үҙем бесән сапҡан маяҡтау һыртына. Берсә тауҙар арҡаһына яҡынлаған ҡояшҡа ҡарайым. Шулай юҡ, шатлығымдың ике күҙе лә нур бөркән икән. Шул мәл өҫтөмә төшкән яҡты нурҙар яҡтылығынан сабыйымдың юҡа ғына күҙ ҡабаҡтарынан дерелдәне. Ике йомро нур көлтәһе ҡояш менән ҡушылды. Бала күҙҙәре дертләмәй, ҡурҡмай тиҙәр. Яҡтынан тайшаныуҙың ни икәнен дә белмәй ҡояшҡа төбәлде. Илаһи, баламдың күҙенә генә түгел, күңеленә лә яҡты нур булып тулһаңсы. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Сәхнәлә 7-нче конкурсантыбыҙ Аделина Ҡарабаева. Күгәрсен йыры әҫәренән өҙөк. Күгәрсендәрҙең ни тип йырлағанын беләһегеҙме? Белмәйһегеҙ? Ә мин беләм. Атайым өйрәтте. Әле лә тәҙрәнән төшкән сағы нурға уянып китһәм, баш осондағы тәҙрә төбөндә ике күгәрсен ултыра. Улар ҡыҙыл ебәк менән ҡаймаланған мәрйен күҙҙәрен әйләндереп, мине күҙәтәләр. Ахыры, күҙемде асҡанды һиҙеп ҡалдылар. Гөлдәре был, бигерәк матур көндәре был, тип икәүһе бер тауыш менән йырлап ебәрҙеләр. Минең дә үҙҙәре янына сығыуымды, яңы көнгә бергәләп ҡыуаныуымды теләйҙәрҙер әле моғайын. Шуға мин шунда уҡ һикереп торҙом. Өйҙә бер кем дә юҡ ине. Әсәйем тышҡы усаҡ янында, атайым яланда, бесән эшләй. Бер мәл күгәрсен йырына күтәрелгән кәйефем күрелә төштө. Ни өсөн тигәндә, бөтөн әҙәм яланда, бесән эшләгән ваҡытта өй тауығы булып ятылдым. Ни ҡыҙығы? Еңгә, ҡыҙым өйҙәме? Асыҡ тәҙрәнән ишетелгән был тауыштың ни вәғәҙә аңлатҡанын яҡшы белгәс, күлдәгемдең икенсе еңенә ҡулымды тыға-тыға тышҡа атландым. Ҡуян күстәнәс ебәрҙе һиңә.
Йыуа һала, еләк сугы сөяләр. Көҙгә табан муйыл бөрлөгән. Бай ғына шул беҙҙең ҡырҙар күстәнәскә. Кескәй генә еләк суғынан таралған хуш ел бөтөн урамыбыҙҙы тултырҙы. Инде күгәрсендәргә ҡушылып, үҙем дә йырлайым. Гөлдер был, бигерәк матур көндәр был. Шулай да күстәнәстән бигерәк атайымдың үҙен көтәм. Ике хук бармағымды юешләйем дә, күҙҙәремде йомоп, ҡайтмай тип, бер-береһенә яҡынайтам. Бөтә ғилләт ике бармаҡтың тап килеүендә. Ә улар ҡарышҡан төҫлө, төкәшмәй. Шуға бик тә килеп сыҡмаһа, бармаҡтарын бер-береһенә яҡынайған саҡта, мин ипләп кенә күҙҙәремде ҡыҫа төшәм. Ҡайта, атаҡайым! Ҡайҙан килгән был Әүлиә? Әсәйемдең күҙ тирәһендә нур йыйырсыҡтары йыйыла. Юрамаһаң да ҡайтырҙар. Ҡара әле, ҡайһылай өйрәнде ҡарт, ҡабарып тора. Был аҡыллы тау, баш ҡылаһы таш булһа ла, минең теләктәрҙе әллә ҡайҙан һиҙә бит ул. Һағыным, тәкәттәрем ҡороно тигәнгә, башын болот сәллә менән ҡаплай. Инде был яңылыҡты уртаҡлашып, күгәрсендәрмә уртаҡлашып бер йырлап алырға инеләр. Ә улар тәҙрәгә һирпелгән ямғыр тамсыларынан боҙоп тынып ҡалды. Ә мин күкте ярған болотҡа ла ҡарап тормай, тауға үрмәләгән юл буйлап елдерәм, сөнки беләм, ямғыр яуһа, бесәнселәрҙең һәммәһе лә ауылға ҡайта. Ана, бер-ике халыҡ күренә лә инде. Ағай, атайым киләме? Килә, тик улар тараф ҡалды. Тырмала килгән малайҙарҙы ҡарауыллап килә әле. Кемдәрҙе тиһең? Ишетһәм дә ҡабат һорайым. Бәлки яңылыштыр. Атайым үҙе белә бит ул минең тау башында көтөп тороромдо. Бер мәл ныҡ итеп, ҡаты гөрһөлдәп, күк күкрәне. Мин бисмилла тип ҡултыҡ артымды һыпыра һалдым. Ни өсөн тигәндә, шайтан йәшендән ҡурҡып, кешенең ҡултыҡ артына йәшенә лә ҡуя, ти. Йәшен шайтанға атам тип, кешегә тейҙерә лә ҡуя, ти. Уйлап та бөтмәнем. Ҡаты гөрһөлдәүҙән һултыра төштөм. Минән ике арҡан самаһы алыҫлыҡтағы яңғыҙ ҡайынды йәшен ялманы. Атай! Рәхмәт. Сәкәтүнә егетсе бәйгесен Сахарова Айгөл Урмантаева Бөйрәкәй романынан өҙөк.
unutmayacaksın. İşitlerini bir vakit alıp dinle. Bana uşu kul dedim de İhsan Bay var. Yine bekatli gitmeyesek. Yine heyleyim. Yine anlamayım. Kul dedim de siz taşlar, utkaya. Nizi yanım beni yine nizi yanım. İhsan Bay, Balakayım, Gülbanım, kızı. Ey Hıvayım, eğer minhezi ayırmaha, Uğut kızı, uzimken tufama, gelin buğut dışarını, ey bir yarımız. Sehna turuna to'g'rilamchi qatnashuvchisi Saqrabova Nurgiza Ishanbayeva Tankaliqi dramasidan o'likni taqdim etadi. Ah, ni kurem, tenkeli kız. Min ay kızı, tenkebike, yer bilen kup kurgan kurdu. Ferişteler kanat yelpip durdu. Huklanı ay, huklanı yıldızlar. Yer iline sıkkan seferimdi. Ah, yüreğim, kukureğime hıymay. Nurdan gına turgan bulmuşkayım. Mühibbetsiz hüner. Yürek yanır yanır üçün gerek. Duyma yegitsin hal. Ay doğanda doğamsı. Aydan nurlu bulhamsı. Aydın yaktı kisehinde, yer kuyununda ulhamsın. Ay yanında yonduzum. Havza yüzgen konduzum. Yardı seyer durmaz inen, hinen başka bir üzen. Ay yaktı bigrek yaktı. Ultırıp mergen tüzürge. Üzen kitkes, ismin kaldı, yüreğimde üzürge. Ay da yangız, min de yangız. Ay gayip teşkin bulup. Ay gayip ters yoldoz var, mine teşkin bulur. Sulpan kalka, anadan hızla. Yüber yigit, aydan düşken kupir. Gün yaktığı düşe ovala. Tenkeli kız, tenkeli kız, tenkeli kız, ilama. Bizi taşla, yerdi taşla, kingalimge him yulanma. Tenkeli kız, tenkeli kız, ağıngan hındır indi. Ayzan birge, ben karab, argaygan hındır indi. Min taşlamam hızlı. Min bit kaşık. Min kaşık yen. Yerdan nonga, nondan nurga küstüm. Min hagışta, müldüreme dolu ümitte. Min beyikte, hüyütü ben bula almay ben nisikte. Hüyütü ben bula almay ben nisikte, ben nisikte. Шулай итеп сәхнәгә 10-нчы ханлы конкурсанты Сaqrabova Айгызы Умырдакаева Багирус Нур хәтереннән үҙекте сәхнәләштерә. Балаларды таш астынан алалар тигәнде, кем башлап әйткәнде. Мәгәр безнең авылда бер елда дөньяга килгән балаларның күллеһе бер таш астында яткандар дип һөйләйләр. Буны ишеткәс тә, мин дә, әсәем дә, кемдер менән таш астында бер вакытында ятканды төбешеп белдем. Бу мәгълүматкә ия булма, атайыма ниңәлер бик мәрәкә тулды шикелле. Тик тушы утырган сактарында минән гел шул хакта һөйләүемне һорар иде. Яле кызым, һөйләп ебәр. Кемдер менән таш астында яттыгы әлеһе? Кемдер менәнме? Күҙемде ҡыҫа төшөп,
таш артында ятқан, хәҙерге инде 40-мыштай шикелле йүгереп йөрөгән ҡыҙҙарҙы иҫкә төшөрҙөм. Мүләтәй шәйтәһе. Аҙаҡ уҡырға барғас, Мүләхмәт ҡыҙын Шәһиҙә икән белдем. Нуторой Фатимаһы, Лотрахман икән уның атаһы, Пагурис Нуркаһы. Пагуристың Нюрала һеҙҙе менән яттымы ни? Гатифә. Гатифә лә, Хәбрәхмән дә ятҡайны. Улар ятҡан таш артынан беҙ сыҡтыҡ. Шунан әсәйем һыуға килгәйне. Тиҙ генә күнәген эләктереп алдым да, шәйтәләрҙән алдан сығып ҡалайым әле тинем. Уй ҡыҙымды, алай ҙа һин әсәйеңдең биҙрәһенә һин эләккәнһең. Атай мине күтәреп туғына ултырта. Алай ҙа һин бер кемгә лә сыҡмағанһың. Таш кисеүҙә бәпәйҙән бөтмәгән ти ул. Күп ти. Мин уның уңай сығарып, һеңләрем булмауға төртөрөп әйттем. Таш кисеүҙә бардыр ул, ҡыҙым, тип атайым хәбәрҙе түнәрәкләр яғын ҡайырҙы. Ысынлап та, таш кисеүҙә бәпәйҙәр бөтөрлөк түгел дә ул. Сөнки ул беҙҙең ауылда 2 яҡҡа бүленеп аҡҡан ҙур йылға. Әйтергә кәрәк, Пагурис Нурка менән танышыуға шул йылға сәбәп булды. Ни өсөн тигәндә лә, мин әсәйем йәки апайҙарым менән эйәреп һыу буйына йөрөргә яратам. Ә йылғаның аръяғында, яр башында ғына Пагуристар йәшәй. Улар үҙҙәре беҙсә һөйләшмәй. Нурка атаһы тирмәнсе, әсәһе көнө-төнө йылғаның һыу ташый. Шул тиклем һыҙылар ни эшләтәләр икән, тип һораны әсәйемдән. Йәшел сәүетрәләр, тине әсәйем. Уныһы ни тағы? Картуфтан башҡа күп нимәләр бар. Кәбеҫтә, һыуған, ҡыяр, кишер, тип һананы әсәйем. Унан үҙ алдында һөйләнгәндәй кеүек, улар үҫтерә белә, тип һуҙҙы. Шулай итеп, мин Нурка менән танышыуға тәүге аҙымды яһамайса булдыра алманым. Бер көндө аръяҡта магазинға ҡайтып барғанда, мин уның ҡыҙыл балсыҡ булышҡан ерендә туҡтаным. Бәй, был да мине кеүек өй эшләп уйнай икән дә баһа. Мейес тә сығарып булған. Мейесе бар, усағы юҡ, ҡаҙан атмаған. Былай булғас, ашты ҡайҙа бешерәләр икән? Ҡарасәле, кәштәләре лә бар. Минең кәштәләр ҡашыға яҡынан тулы. Ә быныҡылар инде буш. Буш булыр шул. Ҡашыға яҡ итеп торған тәтәйҙәрҙе ҡара яҙҙан, сүплектән яһын бит. Йөрөгән аяҡҡа йүрмә эләгән. Ә был Нурка бит өйҙән сыҡмай. Нурканың өйөнә тикшереү яһағас, үҙемдең донъямды байҡаным. Артыҡ-бортоҡ күп миндә. Бынау ҡаҙан ғына йәл күп. Бирһәм, үҙемдең усағым ҡаҙанһыҙ ҡала. Ә бирмәһәм, Нурканың өйө мәңге ҡаҙанһыҙ ултырасаҡ. Ни булһа, шул булды. Үҙемә оҡшаған әйберҙе итәгемә тултырып алдым да Нуркаға киттем. Нурка аяҡ аҫтына ҡуйған йыһазға башта аптыраны. Бер миңә, бер быяла ярсыҡтарына ҡараны. Эйәлеп ҡаҙанды ҡулына алды ла, нимә икән аңламаны шикелле. Мин унан ҡаҙанды алып, мейескә терәнем. Үҙемсә инде ҡаҙан ултыртырға икән аңлаттым. Нурка аңлап өйгә ҡаҡты. Аҙаҡ тәтәйҙәрҙе лә кәштәгә тиҙә башланы. Уны ла Нурка мауығы күҙәтте. Аҙаҡ ул мине өйөнә әйҙәне, сипкә бәйләгән этен, йәшелсә баҡсаһын күрһәтте. Ап-ак хуш еҫле үҫемлеккә еткәс, ауына таяҡ тығып, тәмәке тартҡанда һымаҡ өйөрөп ебәрҙе. Шулай итеп, был көндән алып, Нурка беҙҙең яр ситенән сыҡмаһа ла, мин уның балсыҡ өйөнә барғылай башланы. Тора-бара ул ҡулланған «да», «нет», «хлеб», «собака», «дом», «пошла», «можно», «нельзя» тигән һүҙҙәрҙе башҡа һендерҙем. Тик нисек аңлатырға? Нурка менән икебеҙҙең бер таш артына ятҡаныбыҙҙы, нисек кәрҙәшлектәребеҙҙе белдерергә? Эсемдәге
оҙаҡ тота йөрөй белмәй. Шуның өсөн дә Мурганы үҙен ярҙамға саҡырға булды. Һыуҙың һыртында ятҡан епәк ташҡа бармаҡты тотҡаны да: «Скажи, что это?» — тине. «Это камень». «Камень?» «Да, камень». «Ләйһен, ты пошла камень?» «Я пошла камень». «Не пойду, мама ругать будет». «Зачем ругать? Мама үҙе камень артынан алған һине». «Не пойду, там глубоко». «Сам ты глупый, белдеңме? Мин инде һинесә һөйләшергә өйрәндем, ә һин бер нәмә лә аңламайһың». «Дура», тине миңә аҡрайта ҡараған. «Тиңмай», тинен дә ҡалышманы. Шулай итеп, был көндә беҙ айырылыштыҡ. Рәхмәт. Дәррәүрә булсын, аяҡтары хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең конкурсанттарға. Ҙур рәхмәт, ҡыҙҙар, йондоҙҙар. Мөнәсәбәтләштереү бүлеге лә тамамланды. Афариндар, уңғандарыбыҙ дип кенә әйтергә була инде һәм Таңсулпан Ғарипованың иң популяр әҫәрҙәрен сәхнәгә тәҡдим итеп, был һынауҙы ла уңышлы тамамланылар. Афарин, тәңкәле ҡыҙҙарыбыҙ. Хөрмәтле тамашасылар һәм беҙҙең конкурсанттар, һеҙҙе ҡотлап сәхнә түренә Байыҡ бейеү телевизион конкурсы лауреаты, Ирәндек халыҡ бейеүләре ансамбле солисткаһы Нурсия Халикованы саҡырайыҡтар. Ҡул сабайыҡтар, әйҙәгеҙ Дәррәүрә.
Hürmetli tamaşaçılar, abruylы бағалама түркі мағзалары. Шулай итеп исәбенең иң ямлы һәм иң янлы өлешүләр килеп җитте. Тәңгәле кызларыбыз стильләштерелгән милли киемдә дефиле тәкъдим итә. Бар яктан да уңган, кул эшләре оста булу кадәр үз куллары белән теккән, биләгән, стильләштерелгән күлдәктәр коллекциясе тик һезнең өчен генә. Рәхим итегез кызлар, сәхнә һезнеке. Alkışlarda yerlemeyikler, hürmetli tamaşaçılar. Ул куллары белән теккән матур күлдәкләрне күрһәтәләр. Шулай итеп, кызларыбыз, йондызларыбыз Башкортстанның халык язучысы Таңсулпан Гарипованың иҗатында алган тәңкәле кыз конкурсының барлык сынауларын да лаеклы үтәне. Әйдәгез уларга тагын тапкыр алкышларны yerlemәй ныграк булса лаеклы. Хәзер без абруйлы жюри әгъзаларын кызларның сыгыштаган баһалары өчен махсус бүлмәгә алабыз. Уларның эшләрен баһаларга рәхим итегез.